anŭn nă. Ƀing adơi ayŏng ta anŭn nă, mă tŭ hŏ, ta soh anŭn nă, rơkâo pap ñe bĕ. Mă mơi ră glaĭ anai yơh bĕ nă. Ta anŭn hơget tơlơi ta ngă ƀu djơ̆ anŭn, ta thâo krăn glaĭ, ta krăn glaĭ ƀu lah. Ta djơ̆ anŭn nă, ta ngă ƀu lah anŭn nă, ayŏng adơi. Ta mơi ră ia ră glaĭ tơlơi anŭn nă. Anai anŭn nă, tơlơi anŭn mă ƀing ană plơi pla ta pơ čar Việt Nam dih, wơ̆t pơ čar ñu dih. Tơlơi pih pang mă Jrai Dega ta. Leng kơ kiăng thâo leng lŏn čar anai ñu anai. Ƀu hmâo lĕ hlơi ƀu kiăng ôh lŏn čar, kiăng thâo yơh. Anŭn yua kơ ta ƀuh anŭn. Lŏn ia, ơi yă ƀă ƀem ta. Mơ̆ng đưm dih. Ta hơ̆k mơak đơi. Sang hlang đôč. Hă? Sang ta ta ka ƀu hmâo ôh, či čoh pơtŏk đôč. Ñam mă lê đôč. Tơlơi hơdip ta rơnŭk rơnua. Ta kiăng hyu mă hlô mơnơ̆ng, ta hyu mă, kiăng jĕ, jĕ. Tơlơi anŭn, kiăng hyu ñŭm pai, ñŭm pai, yŭm sat, yŭm sat. Rơnua. Ƀu hơnai lĕ, rơnŭk anai lĕ, cộng sản anai lĕ. Drŏng yơh. Hă, Yuan drŏng, Jrai ta drŏng biă đôč, ƀu hmâo tơlơi drŏng đôč ôh, Jrai ta. Anŭn, hmâo sang Thái, hmâo sang xi măng, sang hộp yơh, anai nă, drŏng yơh, anŭn hmâo xe tua mơ̆n yơh, anai nă. Yua hơget tơlơi hơdip ta ƀu rơnua ôh. Yua ta thâo anŭn. Tơdah ta ƀu đaŏ Ơi Adai ôh, anai ñu tơlơi hơdip ta rơnŭk rơnua mơ̆n. Ta hyu ñŭm pai rĭm hrơi, rĭm hrơi, hrơi, ƀu tơdah, tơlơi ƀu kiăng ngă bruă hiam ôh. Anai ñu chế độ cộng sản ñu tŏ ta ƀa ñu. Yua kơ ta ƀu thâo blŏng ta ôh lĕ. Anŭn nă, ta mă tơlơi đaŏ anŭn. Jing ñu ánh sáng tơlơi đaŏ anŭn. Ta ƀuh yơh, tơlơi ƀu djơ̆, ta thâo mơ̆n, tơlơi soh, ta thâo mơ̆n, anŭn nă, anŭn ñu hil ta đaŏ Ơi Adai. Ñu hil ta ñu ƀu brơi ta đaŏ. Anŭn anai ñu kăn khă ta, ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Ƀu djơ̆ ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng mơ̆. Ñu lĕ Dega, ñu lĕ Dega anăm mơnuih ta, Dega. Ñu lĕ đaŏ Dega. Ta đaŏ, đaŏ Ơi Adai dah. Anŭn, tơlơi đaŏ ta mơ̆ng blung phŭn ñu anŭn. Mơ̆ng Prăng mơ̆n, mơ̆ng Mi mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ ta đaŏ mă ta pô ôh, ta ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ng đưm dih ơi yă ta ƀu thâo, yua kơ mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng đôč, ta tơlơi đaŏ, ta thâo krăn. Anŭn. Truh mơ̆ng anai anŭn, ta mă tŏ tơlơi đaŏ mơ̆ng anai anŭn. Rơnŭk cộng sản anai ƀă. Ñu ngă ta mă yơh. Nao pơ anai, nao pơ adih, ñu tui wai yơh, lăng sŭ yơh. Ñu ƀu brơi ôh ta nao, ta nao jĕ. Ta yua hyu anŭn, ñu kiăng ta ƀao ñu mơ̆n. Ta ƀu ƀao ñu anŭn, ñu lĕ ta hyu tuyên truyền yơh. Ñu tơ̆ng kơ ñu yơh anŭn, ñu mă ta yơh anŭn. Ñu ta đaŏ Ơi Adai anŭn. Ƀu ta hyu jah hmua anŭn, glai klô anŭn. Ta jah anŭn, nao anŭn, lĕ glai lŏm drưng, nao anŭn, glai kiểm lâm, ta lĕ lŏn nhà nước thâo. Nhà nước pơ cộng sản anŭn. Sau năm 75 lĕ, ñu lĕ lŏn ñu anŭn. Lŏn ơi yă ta mơ̆ng 30 tih 2011, ta lĕ, sau kơ 2011 lĕ, ta lĕ anŭn. Truh, ƀuh anŭn, ta lĕ anŭn, ka yơh hŏng. Lŏn ơi yă ƀă ƀen ta yơh. Yă lĕ lĕ, ta yơh hơdip anŭn. Anai anŭn ƀing ñu anŭn, sau, ta thâo kơ yơh hŏng năm 75 anŭn. Hyu mă tŏ sua tŏ lŏn glai ta kơ anŭn lĕ lŏn ñu. Anŭn yơh ta lĕ gleh yơh. Ta hơdip ană Jrai ta ƀu rơnŭk rơnua. Tui anŭn yơh ƀing ayŏng adơi, ta lĕ anŭn. Anŭn mơi anŭn mơi đuaĭ pơ Thái anŭn, đuaĭ pơ Kur anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, ñu đuaĭ. Tui ak anŭn. Rŏk kâo đuaĭ anŭn, kâo lĕ blung hlâo kâo rai pơ Thái anŭn, kâo ƀu thâo hlăk. Ƀu hmâo hlơi ôh. Ƀlăr ƀlăr kâo. Kâo dưi lĕ, tơdah kâo lĕ ƀlăr anŭn kâo sŏ pơ anăp yơh, kâo lĕ, ƀu djơ̆ dih. Hă? Mơi rai mơi pô đôč. Hă, rai anŭn kâo lŭk lŭk, ƀu tơdah ƀu hmâo Ơi Adai ƀu thâo truh pơ anai. Hă, yua kơ kâo truh tai pơ anai, ƀing ayŏng adơi ta ƀu bruă Ơi Adai. Dưi truh pơ anai. Ơi Adai dưi brơi rai ƀă rai anai. Ƀă rai anai yua kơ lĕ, ƀu djơ̆ ôh ta rai pơ anai huă sơpĭt, sơpĭt anai. Hă, rai pơ anai mă bruă kiăng kơ blơi mă, blơi xe, ƀu djơ̆ ôh. Ta rai pơ anai mục đích pơ anai rai kơ. Ta rai kơ bruă lŏn čar. Tơdah ta rai anŭn ta rai pơ anai ta ƀu mă bruă lŏn čar ôh, anŭn cộng sản dŏ yap ta đôč. Mơnuih čŏng ta ñu đôč, mơnuih krŭ đôč. Brơi ta pơmĭn wơ̆t bruă anŭn. Ta rai pơ anai kiăng ta gum gŏp sa pran sa jua. Hlơi pô khăp kơ lŏn čar. Anăm pơkah ôh. Mơnuih Êđê ăt dân tộc thiểu số ta mơ̆n. Hmar ăt dân tộc thiểu số ta mơ̆n. Jrai ăt dân tộc thiểu số ta mơ̆n. Hlơi pô ñu thâo mă bruă, ta tui pơ ñu. Phŭn hlơi pô phŭn ñu. Pô gŭ lŏn čar ta anai. Pô thâo hluh anai. Hă, mă hni, ih pham ñuăl. Ñu djai kơ gơ̆ ƀă, ñu djai kơ gơ̆ ƀing Thiệu, ƀing anŏ, ta lĕ mơ̆n kâo kơ ih, ta lĕ ƀing Kur ñu djai kơ gơ̆ anai. Ñu thâo krăn khua Jrai ta. Huĭ ta blư̆ lĕ ñu, huĭ ta hmâo lŏn čar ta. Anŭn, ñu djai lĕ kơ, blah kŏ gơ̆ anai. Djai lĕ gơ̆ anai, ƀu ñu djai lĕ, djai ak mai ôh ñu anai, djai tơnap tap đơi. Djai kơ anŭn anai, hmâo mai kơ, ană rong ñu. Wa kơ Ksor. Anŭn ñu jao lĕ hĭ. Wa kơ anŭn. Anŭn ñu mă bruă ană Jrai ƀai ta. Tơdah ƀu hmâo ôh anŭn wa kơ anŭn hlơi ñu kơ jao. Ană ƀai ñu kơ hmâo anai, anŭn anai. Ñu jao brơi. Wa kơ. Anŭn wa kơ mă bruă yơh ñu anai. Mă mơ̆ng hma ñu jao brơi anŭn anai. Truh pơ năm 2001 anŭn. Mă tơlơi rŭng yơh, tơlơi anŭn. Yua ană Jrai ta thâo hluh tơlơi. Thâo krăn yơh quốc tế. Thâo krăn yơh anih ta kơ mang anŭn. Anŭn anŭn. Mơ̆ng đưm tih anŭn 6575 anŭn. 76, 77, 78, 8, 80 anŭn ta thâo krăn ôh quốc tế anŭn. Truh năm 2001 anŭn. Yua mơ̆ng hlơi lĕ ta thâo lĕ. Mơ̆ng ơi khua ta. Ơi kơ mơ̆n ta thâo. Thâo krăn kơ quốc tế anŭn. Quốc tế pô wai lăng ta. Pô phat đĭ ta, rŏng ră ta. Anŭn. Ta ƀuh anai ƀing Yuan sua lŏn ta. Ngă sa tơjuă tơlơi đaŏ ta. Laih anŭn tơjuă tơlơi hơdip ta dơ̆ng. Laih anŭn ñu ƀu brơi ta hrăm tơlơi Jrai ta dơ̆ng. Laih ñu đu djŏp ta ñu ngă anŭn hyu kơnao ta hmâo anŭn yơh lu dih. Djŏp ta ñu ngă sat ta anŭn. Anŭn. Anŭn ơi kơ ñu ruai brơi yơh, ƀing ta Jrai ta gơ̆t ta thâo lu yơh. Anŭn anŭn. Anŭn hlơi pô hmâo tơlơi tơnap. Mă lŏn thâo, lŏn tơlơi đaŏ thâo, ta brơi yơh ƀơi ơi kơ kơ anŭn. Anŭn truh pơ anŭn, tơlơi năm 2001 anŭn. Ơi kơ kơ pô brơi trŭn, wa ñu mơčăm, lŏn mơ̆ng. Yua, tơlơi ba, nao ƀing ta Jrai ta, nao ur krao ƀu lĕ tih. Ur anŭn. Nao ur krao anŭn, ƀu djơ̆ ôh lĕ anŭn, ta nao yua kơ, nao. Ơi, nao mơčăm đĭ anŭn. Yua kơ ta pô mơ̆n, ta ƀuh, rŏk kâo anŭn, rŏk kâo kâo ƀuh lah. Ƀing anŭn Yuan Việt Nam anŭn, Yuan Hà Nội anŭn, nao sua lŏn anŭn. Mơ̆ čơđai anŭn, hyu bliu kơ anŭn, nao jah anŭn, ñu jah pơ gah, ñu kuih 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 anŭn, čơkŏh mơ̆n anŭn. Lĕ lŏn ñu anŭn, yua anŭn đĭ ta ƀuh anŭn đĭ. Mă hmâo hĭ dră anŭn, ơi khua ta brơi trŭn anŭn, ƀu ta nao anŭn. Ta nao duah, nao ña anŭn, nao ƀuh lơkŭ anŭn. Anŭn yua kơ ta ña ta duah anŭn yơh, anŭn ƀing cộng sản ñu hil ta. Ƀing kơnuk kơna cộng sản hil ta. Mă krư̆ yơh. Ană djai sang tŭ. Ană djai pơ sang. Ană sĕt kơbiă ñu 13 thŭn, truh pơ 17 thŭn. Tĭng mơ̆n. Anŭn anŭn tơlơi anŭn, anŭn ñu ngă kơ ta anŭn ƀu rơnŭk rơnua anŭn, anŭn tơlơi anŭn, tơlơi hơdip ană Jrai ta anŭn. Bru bru, bru bra, bru bru, bru bra. Đa gơ̆ anŭn, tơlơi anŭn ƀu khĭn, đa gơ̆ ƀu thâo, gơ̆ ôh anŭn. Nao pơ Arab hmâo, pơ Malaysia hmâo, pơ Sài Gòn hmâo, pơ Amiens mơ̆n ană Jrai ta anŭn. Tơlơi anŭn ƀu thâo pơpô. Anŭn. Anŭn, anŭn, ƀing gơ̆ thâo hluh hơget anŭn, anŭn, pơ anai, pơ Thái anai, rŭm kâo anŭn. Pơ Thái anŭn, ta đuaĭ, đuaĭ đôč anŭn. Tơlơi anŭn đuaĭ rai mă bruă anŭn. Đuaĭ kơ nao čar Mi, čar Prăng, čar Canada anŭn. Hơget hmâo tơlơi tŭ yua kơ ta. Ƀing ta mĭn wơ̆t, ƀing ta yŏng ta. Ta đuaĭ, khŏm hmâo mục đích. Ta đuaĭ yua hơget. Ta đuaĭ yua kơ anŭn, cộng sản tơjuă ta kơ lĕ. Khŏm ta đuaĭ pơ anai anŭn khŏm hmâo bruă yơh. Anŭn. Ta ƀuh, tơlơi soh, ƀing cộng sản, kơnuk kơna Việt Nam. Ñu ngă ta hiư̆m pă, ta ƀuh yơh. Pô mă bruă ta ƀu phŭn dih. Pô mă bruă ta anŭn, ñu brơi pơ quốc tế dih. Quốc tế sem ĕp anŭn hiư̆m pă, tơlơi găl mơ̆n, ƀing Việt Nam ngă. Tui anŭn anŭn ƀing ayŏng adơi. Anŭn, soh, quốc tế ñu lĕ soh. Lĕ djơ̆, quốc tế lĕ djơ̆. Lu wơ̆t anŭn, quốc tế ñu lên án. Ƀing tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơ̆n. Đàn áp tôn giáo, ñu tơjuă kơ tơlơi đaŏ. Ñu lĕ ƀu hmâo ñu lĕ anŭn. Samơ̆ thực tế anŭn tơlơi đah đong yơh, tơlơi anŭn tơlơi tel mơi anŭn. Sau năm 75 anŭn, năm 76 anŭn. Anŭn tah lĕ sang Ơi Adai mơi sang Tô Lịch, sang Tơr. Mơ̆ng thiu đưm dih. Mơi jơnum kơkuh pơ Ơi Adai, sang Ơi Adai mơi anŭn. Anŭn, mục sư ƀơi anŭn khua pơtô anŭn, kơ sang ƀing, mă kâo lah, ơi kơ anŭn. Anŭn ñu wai lăng anŭn. Pơ anŭn sau năm 75 anŭn, 76 anŭn, tah lĕ kơ sang Ơi Adai anŭn. Tah lĕ sang Ơi Adai anŭn. Lăm hơmut anŭn, đa, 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 anŭn, gĕt sang, gĕt lĕ, anŭn hmâo tơlơi soh lĕ anŭn. Đôč jrăk kơ sang kơ anŭn. Hil gĕt kơ anŭn. Ơi Adai kơ anŭn. Anŭn, anŭn mă tơ ƀing Tơr ñu, ƀing Tôl ñu gĕt anŭn ngă sang ñu. Sĭ tem anŭn, kơ tĭk đưm dih anŭn, sa rŭ anŭn. Mă anŭn ba anŭn ngă sang ñu gĕt anŭn ba lĕ. Ơi Adai anŭn, ƀu mă mŭn ôh. Ơi Adai anŭn, abih sang anŏ ñu. Anŭn ruh anŭn, anŭn wên anŭn, anŭn mŭt ñu, ñu pô ta ñu. Abih sang anŏ ñu djai abih anŭn. Hơčô ñu cuối cùng ñu, hơčô ñu pô ta ñu. Anŭn anŭn tơlơi anŭn, đah Ơi Adai anŭn. Ƀu hmâo tui ngơr ôh đah Ơi Adai anŭn. Anŭn mơnuih ta thâo ngơr. Tơlơi anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta gĕt anŭn kâo kiăng yap yap lĕ, lĕ đaŏ anŭn.